Very big afternoon. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House, number 2 day for inside number 6 moon. Tori for this afternoon, sabi say na so so tori wey don turn for talk am inside the week. Some of the one dem wey make tori plenty plenty, na we dey turn back for here for talk am. Sabi say inside this week we be get small palava confusion for accident. We be get even fire wey e burn karabot house for that side so for Limbe. All that one for seka say sotey today people dem for Southwest dem no get army rescue place wey when fire dey catch, dey fit run for go loss am. The only one wey we sabi, dem don make am for that side for Mutengene. But sotey now, no one man e no dey for inside that house. We go talk palava boy too wey be hang for this week for Bafang for seka palava for woman. Then we go talk palava too for Northwest and Southwest. The thing wey pass for that side for Menka, na for Pinyin, wey the one e happen. Sabi say the only person wey don land for dey na chairman for SDF, Ni John Fru Ndi. We never hear whether governor sef sef e be don go for dey. Issa Tchiroma Bakary wey na gomna talk man, e sef sef e no be don land for dey, but inside the week e be talk, and e talk say all people dem wey dey be kill am for that place, dey be dey na so so terrorist people dem. All this tori dem so, plus even Mancho yi palava, we go talk am again. Sabi say yesterday make 1 week since wey dem knack Mancho and six other Anglophone people dem 15 years, 13 years, 11 and 10 years for ngata for seka say dey be dey cause confusion for inside country. All the one dem so, na yi we go talk am this afternoon. This afternoon, you dey with who? You get Zephyrin Gondi wey sef sef na yi dey make am say make thing dem waka fine for outside, make you dey see me. Person wey go dey put image and all things say make wuna see am na Innocent Abega. For inside here, two stranger dem. I go start with the one, I sabi say dey ever talk say old man before young boy, eh? But all dem na so so men dem. Oga Adamu Asimu, I wan say good afternoon. Good afternoon. And I sabi say this one na period for na for fasting, prayer. For prayer. Thank you. Yes. Thank you, Ambassador. Okay. All right, we glad plenty for get you again for this side. Okay, be a pleasure too for me for honour your invitation. Thank you. Okay. Yeah. And another person na Mola Jules Nana, na original, I no fit talk say na Limbe boy or na Edina boy, but e get blood for Southwest. Mola, good afternoon. Afternoon, Mr. Ambassador, and welcome, Mr. Adamu. I will feel say this will be quite ready for broke that tori this afternoon. Okay. Okay, before we enter for tori proper proper, maybe we just for talk small one wey happen. We sabi say today, this afternoon, as we dey talk for this side for Douala, for Ebebda Bridge, tori wey dey enter for we ear na say big big prayer dey pass for that side. This one na for member 1 year after wey Bishop Jean-Marie Benoît Bala e be die. Sabi say na on top that Ebebda Bridge wey dem be go meet up yi motor, wey inside the motor, key for motor be dey dey and all other motor thing dem. Then the note wey dem be leave am on top chair for motor be talk say wetin? "Je suis dans l'eau." Na im mean say wetin? I dey for inside water. So 1 year after, all bishop dem, dem don join with even Protestant church dem. Dem dey for that side for Ebebda for make big big prayer for on top their kombi wey e die. Now, yesterday too, ma minister for college book, Dr. Pauline Nalova Lyonga too, e be sign book, and this book na for say make exam money e no enter again for teacher their hand, make dem dey pay now na for microfinance or for tiny tiny company dem wey dem get that thing wey you fit transfer money for inside. You fit see am, na Ma Nalova that e be dey sign am. Before yi, other minister dem all dem be dey dey wey dem be try for sign all the book dem. Maybe this one no be dey for inside our chapter for today, but I go start with you, teacher Adamu Asimu. You be teacher. This bold step, we go talk say na correct work wey don do am. Time we be dey for university for Buea wey e dey dey like vice chancellor, na e bring this sense for say make pikin dem dey pay their money either na for bank or for the tiny tiny company dem wey dem dey run mobile money palava. And e talk say the one na say make dem no catch some principal say don thief money again, or make dem no talk say line over long wey dem no pay money, whether na for exam or for wetin. You feel say na better idea wey this mami bring am for inside secondary education? Yes, thank you, Oga Ambassador. I think this one na a very good idea. We fit call am say na good innovation, na a new thing wey don come for this educational system for help. But e no be all that new for some people dem. When I be dey teach for a private school in about 2004, na system that wey we don already use am. E be very good, effective, and e be fast because e dey save time too for parents too, and then e dey prevent this loss of money. So how some principal dem dey embezzle money, I think say e be very good. How with this technology be very easy. You fit send am from your mobile phone. You no need to go stand for line. So that very good innovation. And e mean say dem dey save principal their head dem too now. Yeah, I think principal dem no go over. Principal dem dey bad for carry money run enter Sosongo. Na true, Ambassador. E be like say e go affect some principal dem wey dem be get bad intentions. So, but I think for the majority, dem go like am too. Probably we go get more good principal dem like the one wey dey bad, wey dey fit run with government money. I think na good. E go help all side. Dem too, dem go rest small for dey stand for line, dey receive parents dem too, and parents too go be happy. I think na a welcome initiative. We thank you, Minister for Secondary Education. All right, Mola, na idea this wey we for people dem wey be pass for University for Buea. First first time I sabi say if you pass for dey, in those days, you be dey stand up for long long line for pay school fees for enter University for Buea. Sabi say dem no dey take plenty, but population, you no dey fit for tanap sef. But time wey e be enter like vice chancellor, e be so so bring the idea, and na the idea wey dey waka sotey now now e don put am na for up, for national. You feel say na thing wey get for clap hand for Ma Pauline for the work wey e don do? Yes, Mr. Ambassador, I really appreciate this initiative. Why? Because e dey save too time. And secondly, if corruption don reach some certain level for this country, na because liquid cash e over plenty. And if in this modern society, e don just decide say dey so make money dey pass na electronically, I think say dey so instead e even help those people dem wey their eyes dem be too long towards those money dem wey dey pass in front of them. I feel say dey so e instead help for reduce too corruption to an extent. Now, but you feel say e no get even small disadvantage? Because you sabi say one time mistake dey comot. You wan transfer money for this side, you do am for this side, last last money loss. Way for you for get am back again na big big trouble. Yes, na really na true. You know say dey so nothing no be perfect. And I feel say dey so, but I be very sure say dey so the advantages dem go overweigh maybe the disadvantages dem. Though some certain problems go fit occur, but e go be very minute. And I dey continue for say dey so, at least this initiative go reduce corruption for this country. If you add small thing. Yes, you fit add. Yes, last time some minister be talk say the difference between man wey e dey do corruption or man wey e embezzle money and man wey never embezzle money na opportunity wey the man wey never embezzle money, e never get am. So how my brother don talk, if you no dey see the money in front of you, sometime that That spirit for thief. For thief no go come. Okay. Thank you. All right, so that one na just one for corner side for this Saturday. E no be dey for program. Na thing wey happen yesterday, we just for comment on top. Now make we enter for wetin sef sef we put am for inside report for this afternoon. We go talk begin with the palava for accident first. Make we take wuna go for that side wey dem call am say Rue 5, na for corner Landemi Bam. Na for early morning time for Friday wey this accident e happen, wey na four woman dem dem be dey inside this motor, and this four woman dem, tori wey enter for we ear, e tell we say dem don comot for go chop life for outside. Dem be dey turn back for house around that kind of 4 o'clock for Friday morning. All dem, dem be don go na for KO. E mean say wetin, dem be don jong fine. So the woman be sabi say e be don already reach for yi house. E be wan turn, e only hear na gang. Before e understand say dey so true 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 true, e no be don reach yi house, e don make na accident. And on top the accident, we hear say inside the four woman dem wey dem be dey for this motor, na only three dem comot wey blood e comot for their skin well well. Dem carry all dem, carry dem go na for district hospital for that side so for Deido. Then the number four one, no ask Ambassador side wey e dey, but na just the small damage that wey e happen on top this better motor wey you see am sef. You go check say na motor wey dem never overuse am sef, wey na for seka enjoyment. Dem dey ever talk say anytime wey we wan drive, make we no drink. If you dey drive and you dey drink, e mean say you sef sef you no sabi thing wey you want am. Minister for Transport sef sef be just comot for talk say inside 1 year, 1,200 people dem dey ever die for seka accident for Cameroon. E say 70% for that accident, wetin dey cause am na for seka some small small error dem for mechanic or for human error, according to minister. Then for 20% of the accident na mechanical palava, 10% for accident wey dey happen na for seka say we no get better road. So 70% wey dey talk say na for we sef sef our own mistake dem na wey e dey cause am. Now another accident wey pass for inside Douala here, we finish chapter for accident, na this ngongoro wey e make mistake, e craze, e move okada man for game, e go jam for wall, tele for inside house e fall broke, and the mami dem sef sef dem be dey sleep. Na for Tramore wey this one e pass for inside this same week so we just dey finish am. Inside the accident, no man too e no die, driver man too for ngongoro e no die, but sabi say na for seka say e brakes e no be get tanap fine, e brakes e craze. Na for seka why that wey this accident e pass. Okada man no die, but na the okada sef sef e chakara. So na the two accident that wey we see am for inside Douala for this week. I go start with you, Oga Mola Jules Nana. We don see the first accident, Mimbo. I be just dey talk palava report wey Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe dey talk am yesterday. E be dey try for talk say 70% for accident wey dey happen for Cameroon na for seka we own mistake dem sef sef, 20% na palava mechanic, 10% na wowo road. You feel say the reverse na e be get for be true? Yes, I feel say so. Amongst those three different factors wey really cause accident for here, dey talk of technical, human and mechanical. For this country today, I feel say so number one sef na technical, because of those bad roads dem wey we get am before we wan reach sef for even human factors. But if at all so we fit try for put into practice some of maybe decisions wey dey be taken by this government, we for limit these accidents. Like take for example, about as far back as about 4 years ago, some decision be taken say if an accident occur of which e be caused by a human factor, maybe through after drinking, like this man don drink, e drunk, the consequence na say dey so dey go withdraw the driver's license. But since e dey always happen, no dey do anything. Na why dem even encourage people dem make dem go drink again, dey drive. Though for our country today, some of those roads dem too bad, so much so that wey dem even encourage these accidents dem. So to an extent, I feel say dey so we go for go back into some decisions dem, we put am into practice, make things dem waka fine. Now, this our accident wey we talk am for dey, e surprise you say woman dey drink mimbo sotey dem dey get accident? Woman. Mr. Ambassador. And na dem sef dem dey drive. Mr. Ambassador, today we country e over give we stress. So much so that some people dem don feel say dey so for counter those stress na for drink mimbo, wey no be a solution. E be very, very surprising say woman go really drink sotey e drunk. Meanwhile, in those days when this country be fine, when papa dem be still be alive, dem be still be small, e be difficult for see say woman even drink more than two bottles. But today, because everything don pass yi, e no know how e get for waka again. Everything be more than yi, e dey overthink plenty. E just feel say dey so at least make e take yi one bottle molo before e wan go any place wey e wan go. All right, the other accident wey we talk am, that one clear mechanical fault, and so so for Douala here we dey see motor dem wey dem dey turn turn. Gongoro dem sef sef dem dey turn turn, dem don tie their head, tie their head, dem don use rope tie am, and I no dey understand how wey that motor dem dey use for turn turn. E dey like say I get for even start show that one dem small time. The other day I see am, na only say I lost sense. You dey see gongoro yi head so wey don chakara, dem tie na with rope, tie am sotey say, and the gongoro dey still carry thing dem for yi back. So all that one dem so, you feel say minister for transport get plenty work for do? Plenty work get for be done. And apart from that minister, I dey even blame ourselves, even we the drivers dem or maybe the road users dem, because dem go tell you say dey so you get for go do this visite technique, but you see motor wey physically, normal that motor no get for waka, but the motor already get an okay from the visite technique center. I dey ask myself say dem be do na how before dem wan give yi? You go even see some motor dem, their wheels dem, their tires dem, e don be run off. You dey even see holes dem for there, but e dey waka for road. And secondly, this motor dem so, before e wan reach for this kind level, e don cross about some three checkpoint, police checkpoints dem. I dey ask myself say those police dem, dem check na wetin for there? Dem check na the various banknotes dem wey people dem get am for inside their pocket, or dem check na the motor wey dem dey pass? But anyway, tomorrow na Sunday, most of dem need njangi money. Okay, Oga Adamu Asimu, we dey talk for inside this palava for roads. I just give figure dem wey Minister for Transport, Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe, comot am yesterday for tell we say inside 1 year, 1,200 people dem di die for seka accident. 70% na for we own mistake, 20% e put am say na mechanic their own palava, then 10% e talk say na for wowo road. Now when you look the percentage, you feel say na better one? Then we go start talk too this palava woman and mimbo and all that kind one dem. Yeah, okay, thank you, Ambassador. When you look from the percentage wey minister don give am, even though e get some, for some extent e be correct, but e no be very correct. Because if na me, I for reduce the human factors to about 60. Okay. Then technical factors so take about 30, and then road take about 20%. So when you look at this motor dem, the main problem wey I dey see am too na this their mechanical problem. This ngongoro dem, dem don all finish, dem dey waka for road. Even if dem no cause accident, dem go stand for the main road, cause embouteillage, traffic wey no dey for pass, and dem disturb people wey dey go for business place, people wey dey go work, so dem dey bring back our development. Make minister for transport, make e do a lot for move that bad motor dem for road. And then people dem too wey dey take care, like the people dem visite technique, when dem wan go, dem look na man yi pocket. Dem no dey even look the state for motor. When you don give dem, na all that. We know country how e dey. When even na for road, this excess speed too dey cause accident, we know. Dem dey snap your motor when you don pass, you go in front there, dem dey go ask you 25,000. But at times when dem just snap you, stand for there, you move 15,000, give that man for there, na all that, dem dey move your car. So you dey go. So you continue with your excess speed again. So the whole system be very corrupt. We get for do a lot for change we own system. But you feel say minister fit shidon na only for Yaoundé for do all the work? E be impossible. We need a lot of supervision. When you don assign people dem for go do some work, always surprise dem for supervise for see whether dem do the work effectively. See, e be very important. Then for the woman dem wey dey drink, first of all, e be very bad for see a woman dey drink. Then the second thing na for drink until e be drunk and then begin drive again. When you wan go drink, keep your private car for house. If you go follow transport or hire a driver wey go shidon for outside while wuna dey drink, wuna don finish, transport wuna back to the house. And then e be unfortunate say you shidon with man wey be drunk, then you enter motor shidon to the other woman dem too. Instead of advising. All dem dey be kombi for inside one place. Okay, all dem be drunk. All dem dey be enjoy. Really, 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 be very bad and sympathetic too. Be very bad. Okay. Very bad. All right, so palava accident, we keep am for one side. Another thing wey be dey boil inside we pot, wey e talk say make we talk am quick quick, na this fire wey e be pass for that side so for Mile 1, na for Limbe, inside this same week. Country people dem, 20 family dem inside nine room calabote. Sotey now, no ask me place wey dem dey shidon, for seka say since inside the week wey we start am, their house dem, dem don burn. I say house e burn all, dem no comot even one pin for inside their house. Na for that side so for Limbe wey this fire e be catch the week so wey we dey talk so, and people dem for Southwest dem dey so so talk, even if e no dey for Kumba, even if e no dey for Limbe, wusai you wan put am? The only firefighter place wey dem don make am for that side so for inside Buea na for Limbe Road for Mutengene, and sotey now e never start for work. So that house e burn, plenty people dem be dey vex for seka this palava. Abeg, how we fit go for that house wey e burn so for that side for Limbe? Maybe we go enter for there. But Mola, well, I go talk with you, Oga Adamu. Yes. This fire, we dey talk palava fire, and when you look Southwest, you hear Buea, Buea no get army rescue. You feel say na correct thing? Be very bad. I be even surprised for hear. How we get a whole regional capital and like divisional capital like Limbe too, wey be very big too. No, Limbe with the population for there. Na somehow if plenty people dey see check say Limbe na so so headquarters. Na so, wey na divisional headquarter, wey the regional capital na for Buea. We really need that people dem for this fire extinguishers, dem dey call dem say army rescue. Army rescue. We need dem. See how dem dey work for Douala here. So if na only Douala and Yaoundé get am, then e be almost less than 10% for the country, because we need more. We need other towns too, make dem help dem look at. Because the worst thing, incident wey man fit beg say make God prevent yi from, na this fire incident. Because if na thief come for house, e go carry thing wey e fit carry, but e no fit carry bed for house. Some plenty thing dem wey e no fit take am go. The fire dey come sweep am all. So we just beg God. If you wan pray, pray na say make you no get fire incident for your house. Na a very serious thing and a very bad thing too. But I say make government too try help we bring these people dem wey dey quench that fire. No, for true, ngomna don already build the place. E dey for road, but since e don pass more than 1 year wey dem build that army rescue for that side for road for go Limbe. I believe say Mola, you dey waka go Limbe most of the time. You don see that building just for corner that speed break. E dey just for corner for there. Dem ban am sef sef, dem don lock am say make people dem no sabi, but e be dey show for outside say army rescue go come for it. But sotey today, no one never enter and the people dem dey so so suffer. Na e just be na a political affair because say make fire dey burn people their house. No, just say this, so e need a political decision so that make that fire rescue unit be operational. And na why that e dey make some people dem wey, like some of we wey comot for that side, we dey vex say dey so dem don consider we zone for be some sort of a backward region. Because I no understand say dey so the whole that area from Buea right up to Limbe, na only one, and e no even be operational. Very bad. And e make we vex, e make we feel say sometime we no be part of this country. We make small correction. Na one wey normally e be get for be na under Gomna yi name. The other one dey na for Sonara. Okay. And the Sonara own, dem be wan come for here, dem fear say dem go chakara their motor if dem come. For sure. Dem get for fear because e be private and normally government get for take yi responsibility. So, but to an extent, so I dey ask myself say, so for 2018, we still get karabot houses dem for that side? Normally, dem get for encourage even the population so that at least make dem build, make dem transform those karabot houses dem to block houses dem. Because 2018, when you see those houses dem, we dey ask yourself say, but why? At least even e be, I even say this, even encourage people wey dey stay around wey dem even get block houses, dem get for fear say dey so if fire catch your neighbor, e go catch you too. But you even ask a mayor dem for that side, or why not the governor, make e start discourage people wey dem get this karabot houses dem. Make dem put am down. Now when dem decide say make dem go now too for ground for start chakara the house dem, so so we go talk say dem don chakara house wey dem no give the people dem place for shidon? Brother, I no feel so. Why? Because say dey so. So you like am say make dem chakara some man karabot house wey no get no other place for shidon? I think say dey so most of those houses dem already be for town, of which if dem no be able for transform those houses dem to block houses dem, people dem wey fit buy am, dem give dem big money wey dem fit use that money go buy another plot, dem build a smaller house. Na the same thing happen around Great Soppo Street, maybe Campaign Street, right up to Down Road. Most karabot houses dem be corner road. Dem broke am down. People dem no get money. Dem sell their plots dem. Dem sell about some five times the normal price. Dem go buy another plot inside maybe Bokwai area. Dem build their own block houses dem for there. So, but normally, at least we dey in a modern society, modern world, we get for get na block houses dem. Okay. Yeah, fear from thing wey Mola don talk. People dem wey dem don already build their own houses already, dem fit take that decision. Man wey nobody build, make dem encourage dem. Yeah. Because building now, if we look like what people dem don build for Douala here, karabot house or block house, the difference be very small even when you wan start for build am. Dem fit build the main wall round the house with block, dem separate the rooms with this temporary material like karabot. Then as time dey go on, dem move am small small. Small. Yes, dem fit encourage dem. All right. Douala with dirty, e never so so finish. Douala na capital, economic capital, place wey money get for comot. But dirty sef sef, e no dey leave Douala for inside this palava. For that side for Nkololoun, we be turn back for Nkololoun side for talk this palava for water, na palava for dirty. Sabi say dirty, e don be na kombi for all people dem for that side. Wey anyhow e wan be, even the mama wey e dey push na truck, e no care. E go enter for inside dirty water wey e dey so e don tanap for there plenty time. Rain e fall, rain e no fall, enter for there, e no care. After, e dey make yi money. But na for seka say the place e dey the way wey e get for be. So e no care no nothing. Planti or no planti, e must to enter for that water before e make e own small garri wey e go chop. And just for corner, you go see as wey dirty e don tanap, and we get plenty company, or we get company wey get for lookot dirty. The people dem wey dem dey sell pineapple for their own side, dem dey even try for carry the dirty. But wusai dem dey go throway am? Na so so for place wey people dem wey dem dey carry dirty, dem get for come carry am, and before dem wan carry am, dem get for stay dey sotey all thing e rotten smell. So Nkololoun market, palava for dirty and palava for urban disorder, na im we go turn turn for that side so for Nkololoun market for talk inside this palava so, country people dem. Just for sabi say even gendarme place for Nkololoun na place wey dem don dey tanap, na only motor wey dem don knack accident One dem wey dem don chakara, only for put am for before gendarme place, e dey make the place dirty. So all the one dem so, we say make we try for talk am whether true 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 order e dey for inside. Na motor that wey don spoil, all thing wey don spoil na for before gendarme place. Even police people dem don try all thing wey dem fit do say make dem drive people dem, make dem comot for corner road wey e no dey at all at all. Palava for urban disorder. Now so, abeg, make we jump enter for this palava for New Deido Market. We go join all the market dem. We talk this palava inside New Deido Market. Sabi say for that side for New Deido, this week wey e finish, e go make 4 weeks since wey Oga DO sef sef e be go for market, e go chakara market say e no wan see people dem dey sell for corner road. Yes, e no wan see people dem dey sell for corner road. Oga Jean-Marie Chakwe be dey dey with police people dem, chakara people their business place dem, say e no wan see dem dey sell for corner road o, say e no wan see dem say wan open road. But after we don turn back for dey for see whether people dem don respect, wusai? Dem don turn back for road. Dem talk say time wey Oga DO e come move dem for game, e no be show dem place wey dem go sell for inside market. Space e no dey for market, so na better na for road. So dem don turn back for road. So big big question wey we dey ask am, whether na DO e be get for show people dem place for sell for market, or these people dem so so get right for turn back for corner road. Sabi say any accident wey e wan pass, na so so dem dey go cry, and na so so we sef sef we go make announce say so so and so number for people dem don die for seka say motor e tumble side for corner road. No be na thing that wey we dey pray am. Mola, we dey talk palava dirty, we dey talk palava urban disorder, all thing na for inside Douala. Douala don already pass we. So I dey ask myself say dey so, with all this cry for more than 2 months today wey Douala inhabitants dey put am for table, no solution, and people dem dey fall sick every day. I don just see some truck pusher, na yi that e dey draw yi truck with planti for inside. That planti e dey enter inside that dirty water, and that planti dey so just go boil am, dem just chop am directly. So people dem take that planti go roast am, people dem come buy am. Na germs dem that wey dey enter wey dey cause dem sick. But I ask the population say dey so, if after wuna don cry cry cry, no solution, wuna go accept say make wuna pikin dem dey continue dey fall sick? No. Wetin wuna get for do na say wuna group wuna sef to small small associations dem, wuna keep wuna own environment clean. If government never help wuna or the community no wan help wuna, wuna help wuna selves. Because if be say wuna leave am so, wuna dey wait say make na that company wey dey take care of this dirty dem, dem no come, wuna pikin dem go sick. Wuna feel say na government go come cure dem? No. Wuna think say dey so, if at all say dey so wuna fall sick, na malaria or na cholera catch wuna for dey, na government go come cure wuna? No. So wuna take care first. Wuna try for put wuna own environment clean, because dem no dey come. Then Ambassador dey talk about this public disorder, like in front of that Nkulu Gendarmerie station wey we see motor dem wey don just spoil, dem still park am, way sef for pass e no dey. Also woman dem dey sell na for road. Yes, dem dey sell for road. We no dey pray say make accident occur. I no dey encourage dem make dem stay for there. But I ask na that DO, before wuna wan take that kind decision for talk say make dem comot, wuna dey propose say make dem go where? Wuna know say for Cameroon today, or precisely for Douala, even rope for tie koki, dem dey buy am. Leaf for even tie the koki, dem dey buy am. Everything dem dey buy am. You dey move money for your pocket. Way no dey for get the money. Pikin dem, dem no dey go school because parents no get enough money for send dem for school. Work no dey. Even people wey dey work, some of dem, dem no dey pay dem. So this woman dem just only try for see how lapiro, lay lapiro be say dey so, dem just try for get their own small money. So I dey beg we, maybe the government dem or people dem wey dem fit take any decision, say abeg, before wuna wan drive those women dem wey dem dey help themselves, make we propose to dem. That market e already be for town. Way dey dem fit even shift the market for go inside. All land sef for Cameroon belong to the government. Government fit take any decision at any time so that e create a solution. All right, Mola Adamu, okay, na Adamu Asimu. Yes. We get this palava urban disorder, we get palava dirty for Douala. You feel say last last, na say we no fit talk the kind of thing we no call ngomna delegate yi name. True true, Ntone ntone dey try for open gutter dem for see say make water no worry people dem when rain over fall. But e dey like say plenty work still dey inside and we need for finish am. Yes, thank you, Ambassador. If you look like 2016, 2017, we no be over get dirty for Douala like today. I no know wetin dey happen again. E be like say dem dey instead move go na for back. You no dey check na say na population don over too much? That's another factor too. No, Douala too, congestion over dey, over get overcrowding. Population don increase. E be like say the power, the population, the dirty plenty pass dem power sometime. If na so, Ambassador, you fit talk. Because I feel say that the company no dey manage the work very well, according to me. E no dey do well. Maybe government delegate too get for work hard in that direction too. Then, yeah. We get this market palava and dirty. Yes, how wey my brother don talk. These people dem, the population, na thing I begin talk about population. We over get people dem, the space be small. Any man get for sell and the place no dey. That mami dem too, dem shidon for corner road, so dem no like am. I say dem no get another place for go to. These people wey dey drive dem too, if you look deep into their heart, dem no like am too. Na just say way no dey. How we don talk about accident. Dem shidon for there, accident fit happen. Anything fit happen. Na just say make dem try for get small solution. Or say make dem be soft when dem wan send dem away. Mami dem too, if dem get an alternative, make dem go for there. Way no dey. No solution no dey, Ambassador. All right, so you no feel say na mistake wey DO be make am first for go chakara dem wey e never show dem place for shidon continue their business? Yeah, if na say e never show dem, e don make mistake. Normally, e get for show dem an alternative place, make dem go shidon for there. But for scatter dem, na that one na e right. E be forced to scatter dem because na road, probably for their own safety too, and then for the beauty of the town. Because this one na town, we need say the town to be for a certain standard. You dey talk say for their safety, yeah, but e don move dem, dem don turn back. E mean say dem no like their safety. Dem no like their safety too. And dem no get choice, Ambassador. Dem no get choice. Dem no get other place how dem go do. Yes. Okay. Yes, but Mr. Ambassador, I feel say this as a solution, because e be so say for this 2018, we see we parents dem dey sell even tomatoes dem for floor, for ground. E be very, very nasty. Solution na say dey so dem for even see way wey dem even ask for a loan from FEICOM. Dem build that market, story buildings dem, so that at least more spaces dem go be. And each and every woman fit get at least. And not only building, make dem give dem at a moderate price. Because you go see like another market down for Ndokpassi dey, stores dem dey, but e be empty. Why? Because the price over high. The woman wey dey sell maybe na banana, e no even get a capital for 50,000 francs. But dem tell yi say make e rent store for 500,000. E go take money for wusai? I tell you, I be talk, e be very expensive. I don get a small experience with my friends. E be too expensive. Dem no fit even raise even 50% of that amount. E be too difficult. So na for big people dem for understand and for start check their sense way wey dem fit do am. Some people dem go talk say na for seka say dem no wan left the people dem for ground too for work. Palava decentralization, all time people dem dey talk am. Now, inside John White Quarter for Mabanda, dem sef sef dem dey hear bad. Na place wey when rain e throway for dey, you no get no place for put your foot on top. All side for dey na gutter hole, water tanap, gutter sef sef dirty water. So how man e no go sick for inside the kind quarter? When rain e fall, you no fit enter your house. Like this be na place wey dem dey make head. Dem get for put that thing for up so that when rain e fall, dem get some place wey dem go put their foot on top. And all the roads as wey e dey enter for quarter for John White, for that side so for Mabanda, for inside Douala, for all man e dey cry say when rain e fall, dem no get place wey dem fit put their foot. So na for seka why that you fit see the kind lie lie small story building dem for front before people their business. All place na water, water, water. Na so so palava for management. Even as wey mayor for that side for Douala for, Kum Frederick, e don talk say ngomna delegate don hear and dem go work this place. The people dem, dem get for so so shidon for tie heart. Adamu Asimo. Yes, sir. You comot na for that side for Bonaberi, I no wan talk plenty. Maybe you even sabi that quarter. Of course, I sabi the quarter very well, Ambassador. When government no be able for do something, at least the people, dem no fit fold their arms and just shidon make e dey wait. But when that water dey stand for wuna corner, na mosquitoes and na sick wey dey come. Try even at least for your own front door, make you drain am small, make that water go at least. But when you drain am, then you no get place wey you go continue for waka. I mean, the whole quarter down na neighbor, neighbor, neighbor. Then the whole quarter go try to do something while waiting for the government at least. Because if I dey see say if this quarter decide say dem wan dig gutter, the gutter go go for wusai? Some people dem dey, dem don surely make their house come for road. Wey you wan talk say comot that your house for road, make we pass the gutter, trouble go be. Really, really, Ambassador. Na quarter wey I know the quarter very well. Dem get a lot of problems, and except say government don enter for there, solution no go dey. make the council, make dem try enter for dey, see how dem fit do for help that people dem. Mola? Yes, Mr. Ambassador, I go talk again say dey so this particular population for Mabanda, dem get for regroup themselves. When dem regroup themselves with the help of the quarter heads, dem fit do everything possible for ameliorate their drainage system. And any person wey e build, wey e block gutter, if the whole quarter comot come tell yi say, "No, na you dey make we suffer so, make we broke am," e go accept for broke am. If na person wey get root dem for yi foot. If e say e get roots dem for yi foot, e no fit pass the whole population. Everything say na communication. Everything na communication, dialogue. Except na some other root man go come tell yi too. Yes, if at all say dey so, e be na so. If e say e no wan comot for dey, wuna arrange wuna gutter, wuna come leave am for yi front. The way all water go comot for up, e go come remain for yi front, yi sef go understand say dey so thing wey dey do, e no fine. Because I no understand, ever since I quite remember say dey so one of we brothers dem 3 years ago, wherever wan show this particular town, you go hear the slogan, "Mabanda eh," till today, no change for that particular town. How dem say dem dey feel say every time television dey always show dem say dey so their quarter no dey fine? E be aching. Okay, we go left road, we talk palava for heart. We take wuna go for side wey dem dey call am say Bafang, wey some young boy, 31-year-old boy, dem call yi na Chachua Martial. Inside this week, e too, e sleep, e no wake up, but e own, na yi sef sef take rope, e put am on top e neck. Dem say this boy, three different tori dey dey for the concerning the boy. Chachua Martial, na yi name be that, and we go show na the stick wey rope e go down, na the stick that, na the rope that, and the foot. For show wuna say na the boy that wey hang yi sef, yi sef sef. No be na say na some person catch am kill am. Dem say e be wan marry, family people dem no wan make knock door. Chapter 1. Chapter 2, dem dey talk say family talk say e dey so woman e no be well, so make e leave am sotey woman e well before dem go make knock door. Chapter 3, Chachua Martial dey talk say e be dey with the woman already, then the woman run comot. Na for the thing dem that wey make am e vex. So sotey now, we never fit for talk wetin wey happen for this boy wey e go hang yi sef. So inside this story, country people dem, all people dem dey talk their own. We sef sef, we never turn up on top the real tori wey we get for talk am. But the big question wey we dey ask am na say, 2018, Android generation for Cameroon, love e dey so so kill man? Na the question dem dey ask am o. Say person go really hang yi sef because of woman? Of which for Cameroon today, the ratio between man and woman, e dey like some 4 is to 1. If one man But you sabi say when you go for place dem like Kwakwa now, you fit get ratio for 1 is to 200. 1 is to 200. Wey mean say woman dey get for understand say so if one man marry only one woman, we go get like some 1 million women dem for outside, dem no go get man pikin. Then if this young boy, 31 years of age, e know wetin dem dey call am say love, e no even understand the meaning of love, so go really go kill yi sef say because say dem don disappoint yi. If at all I be na parent for this boy, like even small tears no go comot for my eye. I go just When na you born am? Ma born am, e mean say wetin? We go kill yourself because of woman? Say woman na wetin? I be say enquire go discover am say na some man wey no dey even do anything for yi life. Na some person wey be dependent. Na yi parents dem dey give yi chop. Then because girl pikin go disappoint yi, e decide for go kill himself. So for me, na even na a curse that e don put am for yi family. Na a curse. Okay. Yeah, okay, Ambassador, thank you. I fit make comment on it? Yeah, you fit talk. Okay, when you look from statistics, Ambassador, although I no get statistics, but mostly these people wey dey hang themselves na mostly from the Western region. I no understand why. So I dey just attribute this to about two factors. They lack sensitization. People dey sensitize them about this killing themselves. So dem say like this boy so, you see say e don grow in poverty. When you look for yi house, the boy that wey dey live in extreme poverty, a very poor boy. Then look yi house. Na e dey feel say e dey go rest. Na so e dey talk. People dem no know what e dey go expect life after death too. Probably e dey go suffer more than this one e dey suffer here. How e don kill na himself. This man wey don kill himself, e dey go na hell. All religion dem dey preach na that one. So make dem try for sensitize them. Na the worst thing for your life for take out your life. God no like am. Even if you no like this your body, God like that your body. Leave that body, make e continue so. Until day wey na yi talk say Na God talk say make you go. Yes, thank you. All right. We don talk, we don pass message for outside, no need for over talk on top that one. Sabi say all man e get e own way. We go take wuna go for Yaoundé wey Avenue Kennedy dey so so disgrace we anytime wey small rain e fall for that side. Yes, that one too na another big big hand wey dem dey point am for before governor delegate Tsimi Evouna for that side for Yaoundé. Since wey e dey for on top chair, Avenue Kennedy don ever dey get this sick. Anytime wey rain e fall, gutter hole dem no dey pass. Motor dem wey dem park for Avenue Kennedy, trouble. All dem dey go soak, or you fit learn, you carry your canoe sef sef, you go there, you paddle am time wey rain e fall for Avenue Kennedy. So people dem dey ask na question, na so e go be time wey 2019 man ndamba go happen? E go be na big big disgrace for Cameroon. Adam? Yes, Oga Ambassador. If the government delegate for Yaoundé, probably if e work like thing wey we dey see am today for Douala, even behind my house, dem don open a very big gutter. When our own government delegate for Douala, I think say e for do a good thing for Yaoundé, because this thing don be over and over. Me, if na say e no fit do am, other people dem dey higher than yi, make dem talk for yi. Make dem fix that Avenue Kennedy, because Yaoundé na our capital, and we wan for get a very good image. And when strangers dem wan come, make dem see say Yaoundé be a very good place. Yeah, because when we see all the kind of image every day, e dey like say that Avenue Kennedy na some special sick wey dey worry. Ambassador, I think say God over like we sef for say dey so make this kind thing occur now before that African Nations Cup festival. But dem sabi say the thing dey happen na time wey rain fall. Dem sabi say e dey happen when rain fall. But if dem no dey do anything, me I dey just, na why that we dey even cry for a decentralization, proper decentralization. Because if at all say dey so decentralization be be practice, be very sure say some person for comot so propose am say yes, after maybe a field study, if dem do so or so, e go get a solution. But now wey at least presently na just one person, government delegate, for take a decision, na e be the alpha and omega, e dey always occur. So I just talk say dey so at least make dem just even go on a round table, dem look for a proper solution for this problem. Make e no disgrace we maybe month of June next year. Yeah, because we dey for June month already for 2018. 18. Na 1 year today. 1 year today. And more to that, dem don decide say dey so the Nations Cup get for play na for the month of June, maybe at the heart of the rainy season. So e don start happen. So at least make e open we eyes dem and we ears dem so that make we try for seek a solution. Na why I talk say God over like we say e happen now. Make we try for prepare against next year. Another thing wey pass for inside Douala for the week, e be dey na this aboki for Um Nyobè wey dem be get for put am for some one roundabout for inside Douala here for Commando side, wey e dey so some chief dem sef sef for Douala, dem be go chakara for talk say wetin, say that aboki for Um Nyobè, e no get e place for shidon for inside the place wey dem be wan put am. According for dem, Um Nyobè e no be no person, e no do no nothing for Douala people dem. So better dem be get for put na their own person wey dem sabi say e be don do something for dem. So na for seka why that wey e dey so dem go chakara the aboki place wey dem don dey make am. Sabi say this aboki, before dem be wan even tanap am for that side, e be don be na fight for André Blaise Essama wey sef sef e be don dey turn turn for all side. Sabi say time wey dem be come put some French woman yi aboki just for we corner here, we be so so get that chief dem wey dem be come make blessing, wey the French woman sef sef e no be do no nothing for inside Douala here. But the one wey dem be wan put Um Nyobè, wey e be be one of the people dem for palava independence for Cameroon, some of the chief dem for Douala dem go chakara for talk say wetin, Um Nyobè e no be be na no nothing for dem. Better na their own person. Oga Adamu Asimu, you feel say some people dem, dem don already talk say that one na big big terrorist. Okay, thank you, Ambassador. I think if man know history for Um Nyobè, we know say Um Nyobè na a patriot. Na somebody wey be get Cameroon for heart. When e be form yi party for UPC, wey be na one of the first party dem for the French Cameroon, e be get yi own objective: immediate independence and immediate reunification. I think none of we leaders no be don get any leader wey give us this objective, we for like yi. This Douala people dem say e no do anything for Douala. E don do am for Cameroon. Dem be na Cameroonian, so e be a Cameroonian. Douala na Cameroonian city. Any man get right for live in any city in this country. So even if the statue for that Um Nyobè, as e get right for be for yi own area for Bassa zone dey, get right too for be for Douala, e be a Cameroonian. I think say na a big mistake how dem don deny for accept yi statue for Douala. Because na a Cameroonian. If dem fit accept that of General Leclerc wey we dey see am for town, White man statue dey for here wey never do nothing for we for here, dem dey accept the statue. How for man wey be dey fight for independence and reunification, then dem dey deny the statue, so e no fine. Yes, Mr. Ambassador, me I feel say dey so tribalism for inside the palava. This particular problem, I fit put am under two different factors dem: tribalism and politics. Tribalism, why? I be very, very sure, or after an interview wey me I hear over television, dem wan try for make people population understand say dey so Um Nyobè na Bassa man. And as na Bassa man, you no see any reason why dem get for come put maybe this kind monument na for Douala people their zone. Wey e no correct. I no know if be say Frederik de Klerk, I no know if be say na Douala man too. Then secondly, when I talk say dey so e be a political reason, you know say dey so this my brothers dem for this side, their throats dem, e be too fertile, dem wan chop. And since dem wan chop, dem dey feel free say dey so if Kunkuma for Yaoundé hear say dey so dem don take a monument of a UPC, former UPC militant, dem come put am for their place and make dem go bless am. Na why that wey dem deny say no. If be say dey so Um Nyobè be na some maybe UNC or maybe CPDM man, dem for accept. And more to that, e just be na say dey so the chiefs dem for Cameroon today, dem don accept for do politics. And na very big mistake that. Dem no fit accept say make chief dem, traditional rulers dem dey do politics. And na the consequences dem that for this politics wey dem dey do am. And you go see say dey so, I be very surprised say dey so after this act, I be wait say dey so make Kamambru dem, dem go catch dem say dey so why wuna dey destroy public good? Nothing. I no even see governor sef go for that place for go separate dem say dey so wetin wuna do e no fine. But the following day, press release say chief dem don decide for say Kunkuma make put again yi candidature as a president of the republic. E no fine. E no fine. Just imagine say if for the Bele Bele town we get people wey no dey support this ruling party, how dem go feel? Dem no go support again their chief. Dem no get respect towards their chief. I go through maybe a document, I see how for Guinea Conakry, some lycée dem call am say Lycée Um Nyobè. Lycée Um Nyobè for Conakry. E no be Cameroon, e no be Guinean, na Cameroonian. If dem fit give honour for this kind person for there, why not for own country? So I dey beg the new government, if at all, or maybe the president of the republic, make e think twice, e separate make we traditional rulers dem from doing politics, make e prevent dem, because politics na some dirty game. E dey make people no dey respect themselves. All right, we enter for inside palava wey dey worry people dem for Northwest and Southwest. First place wey we go land, we take wuna go for Mayemen. Na with small pikin image dem wey we show na Mayemen town as wey people dem don run. If wuna see all that thing wey dey tanap tanap so for road, na place wey when you don enter Mayemen, you dey see people dem dey make their business, one dem wey dem dey sell their jua jua for corner road. All the chair dem, dem don be empty for seka say people dem don run comot for that side. Na so so for inside this palava for Northwest and Southwest, even place wey dem dey knack mutumbu proper proper for that side so for Mayemen, the whole place e don be locked now. No mutumbu no dey hala for there. Place wey dem dey sell sef, e no dey happen. So na picture that for Mayemen town, na place that wey dey hot when you enter for Mayemen, wey na village for that side so for inside Southwest. Now we go take wuna go for Northwest, we take wuna go for Menka. Yes, Menka na the place that for Pinyin, Santa subdivision. Today go make 1 week wey some about 20 people dem dey die for that side so for Menka, Santa subdivision, wey e be dey na palava for wetin? Palava say dem be be na terrorist, according to talk wey Issa Tchiroma Bakary e talk am. Na for inside this house wey that people dem be shidon, na bullet that wey be box door. You see too for wall, bullet too e be dey there. After wey dem be wan go see die body or one day dey see die body, dem be get for come pass for do some small country fashion so for that side, country people dem. Na for seka say wetin? E be dey na some one big big thing wey e no be dey ever happen for that village, wey dey see sotey how many die body dem, more than 10 die body dem, wey some one dem dey talk say dem no be get gun, other one dem talk say na people dem wey dem dey fight for say make dem divide for country. Sotey today we never fit for know, but sabi say gomna talk man, time wey be wan talk, E talk say dem be be na terrorist wey Pa Ni John wey go dey and other people dem, dem be talk say na people dem dem no get. All the people dem dey cover their nose na for seka the die body dem wey dey meet up am for that side so for Menka. Now abeg make we enter one time for waka for Ni John Fru Ndi for that side so for inside Pinyin. E be be the only person for now wey sotey now wey we dey talk, e don go for Menka, e go make e own investigate, e turn back. Pa Ni John, e go, e first give small dough for people dem make dem take drink even small sha for that side. As wey e go for go hear wetin wey e pass for Menka. Sabi say e be go dey na Saturday, today make 1 week wey Pa Ni John e be land for dey. But sotey today, e talk say na big big lie, according to Pa Ni John, wey Oga Issa Tchiroma be talk am say all the people dem dey kill am, dem be dey na terrorist people dem. According to Pa Ni John, e try for talk say none of ngomna man e never reach for Santa for even look am. Even DO for Santa, e no be don enter for make investigate on top this palava die, but dem only shidon make their own conclusion. So Pa Ni John, e no be like at all at all thing wey e happen for that side for Menka for inside Santa subdivision. Now, Mola Jules Nana, na the last thing that we get for talk am this afternoon. This palava for die, you don surely dey follow plenty tori house dem, newspaper dem, dem don talk their own, but plenty people dem dey vex say ngomna no be even go down for Santa, even DO sef sef wey be get for be first person for go dey. Sotey today we never hear whether e go down, but dem be get complete report for talk wetin wey happen for that side for Menka for phone. Yes, their report. For me, anything, any story wey dem give wey say people dem die, be it military men or civilians dem, e dey make me I vex because people dem die. I no dey encourage any death. But now I dey ask myself say this so, the minister wey dey for Yaoundé, wey give yi report, wey I no even see even a DO or commissioner or commander for field for investigate. Because I know say this so, if DO or governor for be for dey, camera people dem for go interview dem. For this we country today, if dem catch even na thief people dem for road, wey dem say dem don kill some person or dem go for go attack for some place, dem kill dem, dem dey call camera people dem make dem film dem, then dem show even gun dem for down. So wan kill dem, so dem be get guns dem wey dem be operate with am. How come say this kind one wey more than 10 people dem die, dem say na terrorist people dem, dem just show we na only die body dem, no even show we say before wan kill dem so, dem be hold na sword or dem be hold na cutlass, nothing. Then if you see dem na young boys dem and young girls dem. If at all say na terrorist dem, why the population dem dey cry? If be say if at all say na terrorist dem, why even governor no go for dey so that at least e show dem say yes, military don do some very good work? From other information dem for the tori tori house dem, dem say dey so dem be regroup themselves in a motel. Till date, I never see the motel. No, that house wey you see am so na the hotel that dem call am as we no dey make publicity. Yes, but na hotel wey e no be dey work again. If be say na motel no be dey work again, at least dem for even try sef for even catch workers dem for dey, or the owner for that motel, dem interview sef for television, make e tell we how dem be do for enter. Before one enter motel, at least people dem dey register their names dem, dem dey get information regarding people dem. And even though military people dem enter for dey. 1 minute, abeg, if we get even 1 minute, play we small for that man wey be get hotel yi interview, so that make e hear 1 minute small for that interview. Make I now give that money, 49,000. Say make I go buy me boucan give dem. I take that money. Tell dem say, the money wey wuna give me so. Dem say if me I no take that money, be say me I wan be betrayer with dem. I take that money now, go buy me, come give am for dem now. Tell dem say I don leave na medicine for farm. Make I go farm now, finish the medicine before I come back. I come back now, my mami comot for that place. E comot for that place. Wey e don hear, comot for that place, come talk say, wuna don come see man dey inside compound with pikin dem. Wuna come settle inside so. Wan kill na the pikin dem. Dem say, "Mami, no nothing no dey wey fit touch the place. Anything no fit come touch the place. Army na who wey fit touch the place? Dem dey find na army for chop." Say dem be na that Ambazonia people. Make am, mami now, make am now fear again. Take that, e say yi pikin no fit sleep for ya. Take that small small pikin with my woman dem, dem go for we big compound. So na the person that be get that hotel, na yi be dey tell me the story. But the question, sabi say dem dey ever talk say when dem enter some place, dem dey kill. But for this case, or plenty of the case dem we don dey hear, dem no dey enter for kill. We no sabi how dem dey work, but na the owner that for the hotel. Yes, na the owner that. From the explanation wey e give am, e really need say make dem open an investigation. Because if more than 20 people dem dey die, e over plenty. The human beings over plenty. Dem get for even consider that zone to be a danger zone. People no get for go there again. Just see how pikin people dem dey pass today, dem dey cover their nose dem because of the scent. So I dey even beg international community make dem try for see into that, because if e continue so, maybe. If I understand this thing, Mr. Ambassador, for me, I dey see am in three ways. Okay. First of all, na that discrimination against Anglophones. Secondly too, na for crack down on Anglophones. Because nobody don ever hear this thing happen for Francophone zone. With all the things dem wey dey do, that terrorism dem for North, or that side for Bertoua, wey dey enter from Chad, dem no dey kill dem so. If something happen like so, dem get for maybe arrest dem, dem go find out before dem kill dem. And dem for even surround the place, surrender dem, for see whether dem even get guns dem. So I be very sad about this incident. One of the worst incidents dem wey we don experience am for this crisis. All right, so na for there wey we don finish tori for this afternoon, country people dem. Just for sabi say United Nations, UNESCO and even UNICEF, dem sef sef dem don sign book for inside country today. Dem dey beg say make all catching for teachers dem, pikin dem wey dem dey make am pikin dem no dey go for school, make e stop. Na big book wey dem too dey sign am and for talk say dem no like thing wey dey happen for Northwest and Southwest. Thank you plenty, Adamu Asimu, for your time. Thank you, Ambassador, and I thank all people wey don see this program, make dem continue to watch this program. Mola Jules Nana, thank you plenty for your time too. Thank you very much. Rebroadcast for program, e go be for Sunday for morning time, 8:30. Then sabi say the program come na for seka we better work we work with Innocent Abega and Zephyrin Gondi. So make wuna remain for Equinoxe Tori House. Ambassador go turn back for Monday if God e love am. Wuna hold am tight. Dem. Though some certain problems go fit occur, but e go be very minute. And I dey continue for say this, so at least this initiative go reduce corruption for this country. If you add small thing. Yes, if you add. Yes, last time some minister be talk say the difference between man wey e dey do corruption or man wey e embezzle money and man wey never embezzle money na opportunity wey the man wey never embezzle money, e never get am. Okay. So as how my brother don talk, if you no dey see the money in front of you, sometime that That spirit for thief. For thief no go come. Okay. Thank you. All right, so that one na just one for corner side for this Saturday. E no be dey for program. Na thing wey happen yesterday, we just for comment on top. Now make we enter for wetin sef sef we put am for inside report for this afternoon. We go talk begin with the palava for accident first. Make we take wuna go for that side wey dem call am say Rue Seng, na for corner Landemi Bam. Na for early morning time for Friday wey this accident e happen, wey na four woman dem, dem be dey inside this motor, and this four woman dem, tori wey enter for we ear, e tell we say dem don comot for go chop life for outside. Dem be dey turn back for house around that kind of 4 o'clock for Friday morning. All dem, dem be don go na for KO. E mean say wetin, dem be don jong fine. So the woman be sabi say e be don already reach for yi house. E be wan turn, e only hear na gang. Before e understand say dey so true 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 true, e no be don reach yi house, e don make na accident. And on top the accident, we hear say inside the four woman dem wey dem be dey for this motor, na only three dem comot wey blood e comot for their skin well well. Dem carry all dem, carry dem go na for district hospital for that side so for Deido. Then the number four one, no ask Ambassador side wey e dey, but na just the small damage that wey e happen on top this better motor wey you see am sef. You go check say na motor wey dem never overuse am sef, wey wey na for seka enjoyment. Dem dey ever talk say anytime wey we wan drive, make we no drink. If you dey drive and you dey drink, e mean say you sef sef you no sabi thing wey you want am. Minister for Transport sef sef be just comot for talk say inside 1 year, 1,200 people dem dey ever die for seka accident for Cameroon. E say 70% for that accident, wetin dey cause am na for seka some small small error dem for mechanic or for human error, according to minister. Then for 20% of the accident na mechanical palava, 10% for accident wey dey happen na for seka say we no get better road. So 70% wey dey talk say na for we sef sef our own mistake dem na wey e dey cause am. Now another accident wey pass for inside Douala here, we finish chapter for accident, na this ngongoro wey e make mistake, e craze, e move okada man for game, e go jam for wall, tele for inside house e fall broke, and the mami dem sef sef dem be dey sleep. Na for Tramore wey this one e pass for inside this same week so we just dey finish am. Inside the accident, no man too e no die, driver man too for ngongoro e no die, but sabi say na for seka say e brakes e no be get tanap fine, e brakes e craze. Na for seka why that wey this accident e pass. Okada man no die, but na the okada sef sef e chakara. So na the two accident that wey we see am for inside Douala for this week. I go start with you, Oga Mola Jules Nana. We don see the first accident, mimbo. I be just dey talk palava report wey Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe dey talk am yesterday. E be dey try for talk say 70% for accident wey dey happen for Cameroon na for seka we own mistake dem sef sef, 20% na palava mechanic, 10% na wowo road. You feel say the reverse na e be get for be true? Yes, I feel say dey so amongst those three different factors wey really cause accident for here, dey talk of technical, human and mechanical. For this country today, I feel say dey so number one sef na technical, because of those bad roads dem wey we get am before we wan reach sef for even human factors. But if at all so we fit try for put into practice some of maybe decisions wey dey be taken by this government, we for limit these accidents. Like take for example, about as far back as about 4 years ago, some decision be taken say if an accident occur of which e be caused by a human factor, maybe through after drinking, like this man don drink, e drunk, the consequence na say dey so dey go withdraw the driver's license. But since e dey always happen, no dey do anything. Na why dem even encourage people dem make dem go drink again, dey drive. Though for our country today, some of those roads dem too bad, so much so that wey dem even encourage these accidents dem. So to an extent, I feel say dey so we go for go back into some decisions dem, we put am into practice, make things dem waka fine. Now, this our accident wey we talk am for dey, e surprise you say woman dem dey drink mimbo sotey dem dey get accident? Woman. Mr. Ambassador. Dem say dem dey drive. Mr. Ambassador, today we country e over give we stress. So much so that some people dem don feel say dey so for counter those stress na for drink mimbo, wey no be a solution. E be very, very surprising say woman go really drink sotey e drunk. Meanwhile, in those days when this country be fine, when we papa dem be still be alive, dem be still be small, e be difficult for say woman even drink more than two bottles. But today, because everything don pass yi, e no know how e get for waka again. Everything be more than yi, e dey overthink plenty. E just feel say dey so at least make e take yi one bottle molo before e wan go any place wey e wan go. All right, the other accident wey we talk am, that one clear mechanical fault, and so so for Douala here we dey see motor dem wey dem dey turn turn. Gongoro dem sef sef dem dey turn turn, dem don tie their head, dem don use rope tie am, and I no dey understand how wey that motor dem dey use for turn turn. E dey like say I get for even start show that one dem small time. The other day I see am, na only say I lost sense. You dey see gongoro yi head so wey don chakara, dem tie na with rope, tie am sotey say, and the gongoro dey still carry thing dem for yi back. So all that one dem so, you feel say minister for transport get plenty work for do? Plenty work get for be done. And apart from that minister, I dey even blame ourselves, even we the drivers dem or maybe the road users dem, because dem go tell you say dey so you get for go do this visite technique, but you see motor wey physically, normal that motor no get for waka, but the motor already get an okay from the visite technique center. I dey ask myself say dem be do na how before dem wan give yi? You go even see some motor dem, their wheels dem, their tyres dem, e don be run off. You dey even see holes dem for there, but e dey waka for road. And secondly, this motor dem so, before e wan reach for this kind level, e don cross about some three checkpoint, police checkpoints dem. I dey ask myself say those police dem, dem check na wetin for dey? Dem check na the various banknotes dem wey people dem get am for inside their pocket, or dem check na the motor dem dey pass? But anyway, tomorrow na Sunday, most of dem need njangi money. Okay, Oga Adamu Asimu, we dey talk for inside this palava for road. I just give figure dem wey Minister for Transport, Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe, comot am yesterday for tell we say inside 1 year, 1,200 people dem dey die for seka accident, 70% na for we own mistake. Very big afternoon. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House, number 2 day for inside number 6 moon. Tori for this afternoon, sabi say na so so tori wey don turn for talk am inside the week. Some of the one dem wey make tori plenty plenty, na we dey turn back for here for talk am. Sabi say inside this week, we be get small palava confusion for accident. We be get even fire wey e burn karabot house for that side so for Limbe. All that one for seka say sotey today, people dem for Southwest, dem no get army rescue place wey when fire dey catch, dey fit run for go loss am. The only one wey we sabi, dem don make am for that side for Mutengene. But sotey now, no one man e no dey for inside that house. We go talk palava boy too wey be hang for this week for Bafang for seka palava for woman. Then we go talk palava too for Northwest and Southwest. The thing wey pass for that side for Menka, na for Pinyin, wey the one e happen. Sabi say the only person wey don land for dey na chairman for SDF, Ni John Fru Ndi. We never hear whether governor sef sef e be don go for dey. Issa Tchiroma Bakary wey na gomna talk man, e sef sef e no be don land for dey, but inside the week e be talk, and e talk say all people dem wey dem be kill am for that place, dem be dey na so so terrorist people dem. All this tori dem so, plus even Mancho yi palava, we go talk am again. Sabi say yesterday make 1 week since wey dem knack Mancho and six other Anglophone people dem, 15 years, 13 years, 11 and 10 years for ngata, for seka say dem be dey cause confusion for inside country. All the one dem so, na im we go talk am this afternoon. This afternoon, you dey with who? You get Zephyrin Gondi, wey sef sef na e dey make am say make thing dem waka fine for outside, make you dey see me. Person wey go dey put image and all things say make wuna see am, na Innocent Abega. For inside here, two stranger dem. I go start with the one, I sabi say dem ever talk say old man before young boy, eh? But all dem na so so men dem. Oga Adamu Asimu, I wan say good afternoon. Good afternoon. And I sabi say this one na period for na for fasting, prayer. For prayer. Thank you. Yes. Thank you, Ambassador. Okay. All right, we glad plenty for get you again for this side. Okay, be a pleasure too for me for honor your invitation. Thank you. Okay, and another person na Mola Jules Nana, na original, I no fit talk say na Limbe boy or na Idenau boy, but e get blood for Southwest. Mola, good afternoon. Afternoon, Mr. Ambassador, and welcome, Mr. Adamu. I will feel say this will be quite ready for broke that tori this afternoon. Okay. Okay, before we enter for tori proper proper, maybe we just for talk small one wey happen. We sabi say today, this afternoon, as we dey talk for this side for Douala, for Ebebda Bridge, tori wey dey enter for we ear na say big big prayer dey pass for that side. This one na for member 1 year after wey Bishop Jean-Marie Benoît Bala e be die. Sabi say na on top that Ebebda Bridge wey dem be go meet up yi motor, wey inside the motor, key for motor be dey dey and all other motor thing dem. Then the note wey dem be leave am on top chair for motor be talk say wetin? "Je suis dans l'eau." Na im mean say wetin? I dey for inside water. So 1 year after, all bishop dem, dem don join with even Protestant church dem. Dem dey for that side for Ebebda for make big big prayer for on top their kombi wey e die. Now, yesterday too, ma minister for college book, Dr. Pauline Nalova Lyonga too, e be sign book, and this book na for say make exam money e no enter again for teacher their hand, make dem dey pay now na for microfinance or for tiny tiny company dem wey dem get that thing wey you fit transfer money for inside. You fit see am, na Mal Nalova that e be di sign am before yi other minister dem all dem be dey dey wey dem be try for sign all the book dem. Maybe this one no be dey for inside our chapter for today, but I go start with you, teacher Adamu Asimu. You be teacher. This bold step, we go talk say na correct work wey e don do am. Time we be dey for university for Buea wey e dey dey like vice chancellor, na e bring this sense for say make pikin dem dey pay their money either na for bank or for the tiny tiny company dem wey dem dey run mobile money palava. And e talk say this one na say make dem no catch some principal say e don thief money again, or make dem no talk say line over long wey dem no pay money, whether na for exam or for wetin. You feel say na better idea wey this mami bring am for inside secondary education? Yes, thank you, Oga Ambassador. I think this one na a very good idea. We fit call am say na good innovation. Na a new thing wey don come for this educational system for help. But e no be all that new for some people dem. When I be dey teach for a private school in about 2004, na system that wey we don already use am. E be very good, effective, and e be fast because e dey save time too for parents too. And then e dey prevent this loss of money. So how some principal dem dey embezzle money. I think say e be very good. How with this technology, be very easy. You fit send am from your mobile phone. You don't need to go stand for line. So that very good innovation. And e mean say dem dey save principal their head dem too now. Yeah, I think principal dem no go over. Principal dem dey bad for carry money run enter Sosongo. Na true, Ambassador. E be like say e go affect some principal dem wey dem be get bad intentions. So, but I think for the majority, dem go like am too. Probably we go get more good principal dem like the one wey dey bad, wey dey fit run with government money. I think na good. E go help all side. Dem too, dem go rest small for dey stand for line, dey receive parents dem too, and parents too go be happy. I think na a welcome initiative. We thank you, Minister for Secondary Education. All right, Mola, na idea this wey we for people dem dey be pass for University for Buea. First first time I sabi say you be pass for dey, in those days you be dey stand up for long long line for pay school fees for enter University for Buea. Sabi say dem no dey take plenty, but population, you no dey fit for tanap sef. But time wey e be enter like a vice chancellor, e be so so bring the idea, and na the idea wey dey waka sotey now now e don put am na for up, for national. You feel say na thing wey get for clap hand for Ma Pauline for the work wey e don do? Yes, Mr. Ambassador, I really appreciate this initiative. Why? Because e dey save too time. And secondly, if corruption don reach some certain level for this country, na because liquid cash e over plenty. And if in this modern society, e don just decide say dey so make money dey pass na electronically, I think say dey so instead e even help those people dem wey their eyes dey be too long towards those money dem wey dey pass in front of them. I feel say dey so e instead help for reduce too corruption to an extent. Now, but you feel say e no get even small disadvantage? Because you sabi say one time mistake dey comot. You wan transfer money for this side, you do am for this side, last last money loss. Way for you for get am back again na big big trouble. Yes, na really na true. You know say dey so nothing no be perfect. And I feel say dey so, but I be very sure say dey so the advantages dem go overweigh maybe disadvantage. 20%, e put am say na mechanic their own palava. Then 10%, e talk say na for wowo roads. Wowo roads. Now, when you look the percentage, you feel say na better one. Then we go start talk too this palava woman and mimbo and all that kind one dem. Yeah, okay. Thank you, Ambassador. When you look from the percentage wey minister don give am, even though e get some, for some extent, e be correct, but e no be very correct. Because if na me, I for reduce the human factors to about 60. Then technical factors, so take about 30, and then road take about 20%. So when you look at this motor dem, the main problem wey I dey see am too na this their mechanical problem. This ngongoro dem, dem don all finish, dem dey waka for road. Even if dem no cause accident, dem go stand for the main road, cause embouteillage, traffic wey no dey for pass, and dem disturb people wey dey go for business place, people wey dey go work, so dem bring back our development. Make minister for transport, make do a lot for move that bad motor dem for road. And then people dem too wey dey take care, like the people dem visite technique. When dem wan go, dem look na man yi pocket. Dem no dey even look the state for motor. When you don give dem na all that, we know country how e dey. When even na for road, when this excess speed too dey cause accident, we know. Dem dey snap your motor when you don pass, you go in front there, dem go ask you 25,000. But at times when dem just snap you, stand for there, you move 15,000, give that man for there, na all that, dem dey move your car. So you dey go. So you continue with your excess speed again. So the whole system be very corrupt. We get for do a lot for change we own system. But you feel say minister fit shidon na only for Yaoundé for do all the work? E be impossible. We need a lot of supervision. When you don assign people dem for go do some work, always surprise dem for supervise for see whether dem do the work effectively. say e be very important. Then for the woman dem wey dey drink, first of all, e be very bad for see a woman dey drink. Then the second thing na for drink until e be drunk and then begin drive again. When you wan go drink, keep your private car for house. You fit go follow transport or hire a driver wey go shidon for outside where wuna dey drink, wuna don finish, transport wuna back to the house. And then e be unfortunate say you shidon with man wey be drunk, then you enter yi motor shidon to the other woman dem too. Instead of advising. All dem dey be kombi for inside one place. Okay, all dem be drunk. All dem dey be dey enjoy. Really, really, really. But e be very bad and sympathetic too. Be very bad. Okay. Very bad. All right, so palava accident, we keep am for one side. Another thing wey be dey boil inside we pot, wey e talk say make we talk am quick quick, na this fire wey e be pass for that side so for Mile 1, na for Limbe, inside this same week. Country people dem, 20 family dem inside nine room calabote. Sotey now, no ask me place wey dem dey shidon, for seka say since inside the week wey we start am, their house dem, dem don burn. I say house e burn all, dem no comot even one pin for inside their house. Na for that side so for Limbe wey this fire e be catch the week so wey we dey talk so, and people dem for Southwest dey so so talk, even if e no dey for Kumba, even if e no dey for Limbe, wusai you wan put am? The only firefighter place wey dem don make am for that side so for inside Buea na for Limbe Road for Mutengene, and sotey now e never start for work. So that house e burn, plenty people dem be dey vex for seka this palava. Abeg, how we fit go for that house wey e burn so for that side for Limbe? Maybe we go enter for there. But Mola, well, I go talk with you, Oga Adamu. Yes, this fire, we dey talk palava fire, and when you look Southwest, you hear Buea, Buea no get army rescue. You feel say na correct thing? Be very bad. I be even surprised for hear. How we get a whole regional capital and like divisional capital like Limbe too, wey be very big too. No, Limbe with the population for there. Na somehow if plenty people dey still check say Limbe na so so headquarters. Na so, wey na divisional headquarter, wey the regional capital na for Buea. We really need that people dem for this fire extinguishers, dem dey call dem say army rescue. Army rescue. We need dem. See how dem dey work for Douala here. So if na only Douala and Yaoundé get am, then e be almost less than 10% for the country, because we need more. We need other towns too, make dem help dem look at. Because the worst thing, incident wey man fit beg say make God prevent yi from, na this fire incident. Because if na thief come for house, e go carry thing wey e fit carry, but e no fit carry bed for house. Some plenty thing dem wey e no fit take am go. But fire dey come sweep am all. So we just beg God. If you wan pray, pray na say make you no get fire incident for your house. Na a very serious thing and a very bad thing too. Na say make government too try help we bring these people dem wey dey quench that fire. No, for true, ngomna don already build the place. E dey for road, but since e don pass more than 1 year wey dey build that army rescue for that side for road for go Limbe. I believe say Mola, you dey waka go Limbe most of the time. You don see that building just for corner that speed break. E dey just for corner for there. The banner sef sef dem don lock am, say make people dem no sabi, but e be dey show for outside say army rescue go come for here. But sotey today, no one never enter, and the people dem dey so so suffer. Na e just be na a political affair. Because say make fire dey burn people their house. No, just say this, so e need a political decision so that make that fire rescue unit be operational. And na why that e dey make some people dem wey, like some of we wey comot for that side, we dey vex say dey so dem don consider we zone for be some sort of a backward region. Because I no understand say dey so the whole that area from Buea right up to Limbe, na only one, and e no even be operational. Very bad. And e make we vex, e make we feel say sometime we no be part of this country. We make small correction. Na one wey normally e be get for be na under gomna name. The other one dey na for Sonara. Okay. And the Sonara own, dem be wan come for here, dem fear say dem go chakara their motor if dem come. For sure. Dem get for fear because e be private and normally government get for take yi responsibility. So, but to an extent, so I dey ask myself say, so for 2018, we still get karabot houses dem for that side? Normally, dem get for encourage even the population so that at least make dem build, make dem transform those karabot houses dem to block houses dem. Because 2018, when you see those houses, dem go dey ask yourself say, but why? At least even e be, I even say dey so, even encourage people wey dey stay around wey dem even get block houses, dem get for fear say dey so if fire catch your neighbor, e go catch you too. But you even ask a mayor dem for that side, or why not the governor, make e start discourage people wey dey get this karabot houses dem. Make dem put am down. Now when dem decide say make dem go now too for ground for start chakara the house dem, so so we go talk say dem don chakara house wey dem no give the people dem place for shidon? Brother, I no feel so. Why? Because say dey so. So you like am say make dem chakara some man karabot house wey no get no other place for shidon? I think say dey so most of those houses dem already be for town, of which if dem no be able for transform those houses dem to block houses dem, people dem dey fit buy am, dey give dem big money wey dem fit use that money go buy another plot, dey build a smaller house. Na the same thing happen around Great Soppo Street, maybe Campaign Street, right up to Down Road. Most karabot houses dem be corner road. Dem broke am down. People dem no get money. Dem sell their plots dem. Dem sell about some five times the normal. The power, the population, the dirty plenty pass dem power sometime. If na so, Ambassador fit talk. Because I feel say that the company no dey manage the work very well, according to me. E no dey do well. And the government delegate too get for work hard in that direction too. Now, then, yeah. We get this market palava and dirty. Yes, how wey my brother don talk. These people dem, the population, na thing I be talk about population. We over get people dem, the space be small. Any man get for sell and the place no dey. That mami dem too, dem shidon for corner road, so dem no like am. I say dem no get another place for go to. These people wey dey drive dem too, if you look deep into their heart, dem no like am too. Na just say way no dey. How we don talk about accident. Dem shidon for there, accident fit happen. Anything fit happen. Na just say make dem try for get small solution. Or say make dem be soft when dem wan send dem away. Mami dem too, if dem get an alternative, make dem go for there. Way no dey. No solution no dey, Ambassador. All right, so you no feel say na mistake wey DO be make am first for go chakara dem wey e never show dem place for shidon continue their business? Yeah, if na say e never show dem, e don make mistake. Normally, e get for show dem an alternative place, make dem go shidon for there. But for scatter dem now, that one na e right. E be forced to scatter dem because na road probably for their own safety too, and then for the beauty of the town. Because this one na town, we need say the town to be for a certain standard. You dey talk say for their safety, yeah, but e don move dem, dem don turn back. E mean say dem no like their safety. Dem no like their safety too. And dem no get choice, Ambassador. Dem no get choice. Dem no get other place how dem go do. Yes. Okay. Yes, but Mr. Ambassador, I feel say this as a solution, because e be so say for this 2018, we see we parents dem dey sell even tomatoes dem for floor, for ground. E be very, very nasty. Solution na say dey so dem for even see way wey dem even ask for a loan from FEICOM, dem build that market, story buildings dem, so that at least more spaces dem go be. And each and every woman fit get at least. And not only building, make dem give dem at a moderate price. Because you go see like another market down for Ndokpassi dey, stores dem dey, but e be empty. Why? Because the price over high. The woman wey dey sell maybe na banana, e no even get a capital for 50,000 francs. But dem tell you say make rent store for 500,000. E go take money for wusai? Na thing I be wan talk. E be very expensive. I don get a small experience with my friends. E be too expensive. Dem no fit even raise even 50% of that amount. E be too difficult. So na for big people dem for understand and for start check their sense wey dem fit do am. Some people dem go talk say na for seka say dem no wan left the people dem for ground to for work. Palava decentralization, all time people dem dey talk am. Now, inside John White Quarter for Mabanda, dem sef sef dem dey hear bad. Na place wey when rain e throway for dey, you no get no place for put your foot on top. All side for dey na gutter hole, water tanap, gutter sef sef dirty water. So how man e no go sick for inside the kind quarter? When rain e fall, you no fit enter your house. Like this be na place wey dem dey make head. Dem get for put that thing for up so that when rain e fall, dem get some place wey dem go put their foot on top. And all the roads as wey e dey enter for quarter for John White, for that side so for Mabanda, for inside Douala 4, all man e dey cry say when rain e fall, dem no get place wey dem fit put their foot. So na for seka why that you fit see the kind lie lie small story building dem for front before people their business. All place na water, water, water. Na so so palava for management. Even as wey mayor for that side for Douala 4, Kum Frederick, e don talk say ngomna delegate don hear and dem go work this place. The people dem, dem get for so so shidon for tie heart. Adamu Asimo. Yes, sir. You comot now for that side for Bonaberi, I no wan talk plenty. Maybe you even sabi that quarter. Of course, I sabi the quarter very well, Ambassador. When government no be able for do something, at least the people, dem no fit fold their arms and just shidon begin dey wait. But when that water dey stand for na corner, mosquitoes and na sick wey dey come. Try even at least for your own front door, make you drain am small, make that water go at least. But when you drain am, then you no get place wey you go continue for waka. I mean, the whole quarter down na neighbor, neighbor, neighbor. Then the whole quarter go try for do something while waiting for the government at least. Because I dey see say if this quarter decide say dem wan dig gutter, the gutter go go for outside. Some people dem dey, dem go surely make their house come for road. Wey you wan talk say comot that your house for road, make we pass the gutter, trouble go be. Really, really, Ambassador. And na quarter wey I know the quarter very well. Dem get a lot of problems, and except the government don enter for there, solution no go dey. Make the council, make dem try enter for there, see how dem fit do for help that people dem. Bola? Yes, Mr. Ambassador, I go talk again say dey so this particular population for Mabanda, dem get for regroup themselves. Yes. When dem regroup themselves with the help of the quarter heads, dem fit do everything possible for ameliorate their drainage system. And any person wey e build, wey e block gutter, if the whole quarter comot come tell yi say, "No, na you dey make we suffer so, make we broke am," e go accept for broke am. If na person wey get root dem for yi foot. If e say e get roots dem for yi foot, e no fit pass the whole population. Everything say na communication. Everything na communication, dialogue. Except na some other root man go come tell yi too. Yes, if at all say dey so, e be na so. If e say e no wan comot for there, wuna arrange wuna gutter, wuna come leave am for yi front. The way all water go comot for up, e go come remain for yi front, yi sef go understand say dey so thing wey e dey do, e no fine. Because I no understand, ever since I quite remember say dey so one of our brothers dem 3 years ago, wherever wan show this particular town, you go hear the slogan, "Mabanda eh." Till today, no change for that particular town. How dem say dem dey feel say every time television dey always show dem say dey so their quarter no dey fine? E be aching. Okay, we go left road, we talk palava for heart. We take wuna go for side wey dem dey call am say Bafang, wey some young boy, 31-year-old boy, dem call yi na Chachua Martial. Inside this week, e too, e sleep, e no wake up, but e own na e sef sef take rope, e put am on top e neck. Dem say this boy, three different tori dey dey for the concerning the boy. Chachua Martial, na e name be that, and we go show wuna the stick wey rope e go down, na the stick that, na the rope that, and the foot. For show wuna say na the boy that wey hang yi sef, e sef sef. No be na say na some person catch am kill am. Dem say e be wan marry, family people dem no wan make knock door. Chapter 1. Chapter 2, dem dey talk say family talk say e dey so woman e no be well, so make e leave am sotey woman e well before dem go make knock door. Chapter 3, Chachua Martial dey talk say e be dey with the woman already, then the woman run comot. Na for the thing dem that wey make am e vex. So sotey now, we never fit for talk wetin wey happen for this boy wey e go hang yi sef. So inside this story, country people dem, all people dem dey talk their own. We sef sef, we never turn up on top the real tori wey we get for talk am. But the big question wey we dey ask am na say, 2018, Android generation for Cameroon, love e dey so so kill man? Na the question dem I dey ask am o. Say person go really hang yi sef because of woman? Of which for Cameroon today, price, dem go buy another plot inside maybe Bokwai area. Dem build their own block houses dem for there. So, but normally, at least we dey in a modern society, modern world, we get for get na block houses dem. Okay. Yeah, fear from thing wey Mola don talk. People dem wey dem don already build their own houses already, dem fit take that decision. Man wey no build, make dem encourage dem. Yeah. Because building now, if we look like what people dem don build for Douala here, karabot house or block house, the difference be very small even when you wan start for build am. Dem fit build the main wall round the house with block, dem separate the rooms with this temporary material like karabot. Then as time dey go on, dem remove am small small. Small. Yes, dem fit encourage dem. All right. Douala with dirty, e never so so finish. Douala na capital, economic capital, place wey money get for comot. But dirty sef sef, e no dey leave Douala for inside this palava. For that side for Nkololoun, we be turn back for Nkololoun side for talk this palava for water, na palava for dirty. Sabi say dirty, e don be na kombi for all people dem for that side. Wey anyhow e wan be, even the mama wey e dey push na truck, e no care. E go enter for inside dirty water wey e dey so e don tanap for there plenty time. Rain e fall, rain e no fall, enter for there, e no care. After, e dey make yi money. But na for sika say the place e dey the way wey e get for be. So e no care no nothing, planti or no planti, e must to enter for that water before e make e own small garri wey e go chop. And just for corner, you go see as wey dirty e don turn up, and we get plenty company, or we get company wey get for lookot dirty. The people dem wey dem dey sell pineapple for their own side, dem dey even try for carry the dirty, but wusai dem dey go throway am? Na so so for place wey people dem wey dem dey carry dirty, dem get for kam carry am, and before dem wan carry am, dem get for stay dey sotey all thing e rotten smell. So Nkululu Market, palava for dirty and palava for urban disorder, na im we go turn turn for that side so for Nkululu Market for talk inside this palava so, country people dem. Just for sabi say even gendarme place for Nkululu na place wey e dem don dey turn up, na only motor wey dem don knack accident, one dem wey dem don chakara, only for put am for before gendarme place, e dey make the place dirty. So all the one dem so, we say make we try for talk am whether true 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 order e dey for inside. Na motor that wey e don spoil, all thing wey e don spoil na for before gendarme place. Even police people dem don try all thing wey dem fit do say make dem drive people dem, make dem comot for corner road wey e no dey at all at all. Palava for urban disorder. Now so, abeg, make we jump enter for this palava for New Deido Market. We go join all the market dem. We talk this palava inside New Deido Market. Sabi say for that side for New Deido, this week wey e finish, e go make 4 weeks since wey Oga D.O. Sesep e be go for market, e go chakara market say e no wan see people dem dey sell for corner road. Yes, e no wan see people dem dey sell for corner road. Oga Jean-Marie Chakwe be dey dey with police people dem, chakara people their business place dem, say e no wan see dem dey sell for corner road o, say e no wan see dem, say wan open road. But after we don turn back for dey for see whether people dem don respect, wusai? Dem don turn back for road. Dem talk say time wey Oga D.O. e kam move dem for game, e no be show dem place wey dem go sell for inside market. Space e no dey for market, so na better na for road. So dem don turn back for road. So big big question wey we dey ask am, whether na D.O. e be get for show people dem place for sell for market, or these people dem so so get right for turn back for corner road. Sabi say any accident wey e wan pass, na so so dem dey go cry, and na so so we sef sef we go make announce say so so and so number for people dem don die for seka say motor e tumble side for corner road. No be na thing that wey we dey pray am. Mola, we dey talk palava dirty, we dey talk palava urban disorder, all thing na for inside Douala. Douala don already pass we. So I dey ask myself say dey so, with all this cry for more than 2 months today wey Douala inhabitants dey put am for table, no solution, and people dem dey fall sick every day. I don just see some truck pusher that e dey draw yi truck with planti for inside. That planti e dey enter inside that dirty water, and that planti dey so just go boil am, dem just chop am directly. Some people dem take that planti go roast am. People dem kam buy am. Na germs dem that wey dey enter wey dey cause dem sick. But I ask the population say dey so, if after wuna don cry, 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 no solution, wuna go accept say make wuna pikin dem dey continue dey fall sick? No. Wetin wuna get for do na say wuna group wuna sef to small small associations dem, wuna keep wuna own environment clean. If government never help wuna or the community no wan help wuna, wuna help wuna selves. Because if be say wuna leave am so, wuna dey wait say make na that company wey dey take care of this dirty dem, dem no come, wuna pikin dem go sick. Wuna feel say na government go come cure dem? No. Wuna think say dey so, if at all say dey so wuna fall sick, na malaria or na cholera catch wuna for dey, na government go come cure wuna? No. So wuna take care first. Wuna try for put wuna own environment clean because dem no dey come. Then Ambassador dey talk about this public disorder, like in front of that Nkololoun Gendarmerie station wey we see motor dem wey don just spoil, dem still park am, way sef for pass e no dey. Also woman dem dey sell na for road. Yes, dem dey sell for road. We no dey pray say make accident occur. I no dey encourage dem make dem stay for there. But I ask na that DO, before wuna wan take that kind decision for talk say make dem comot, wuna dey propose say make dem go where? Wuna know say for Cameroon today, or precisely for Douala, even rope for tie koki, dem dey buy am. Leaf for even tie the koki, dem dey buy am. Everything dem dey buy am. You dey move money for your pocket. Way no dey for get the money. Pikin dem, dem no dey go school because parents no get enough money for send dem for school. Work no dey. Even people wey dem dey work, some of dem, dem no dey pay dem. So this woman dem just only try for see how lapiro le lapiro be say dey so, dem just try for get their own small money. So I dey beg we, maybe the government dem or people dem wey dem fit take any decision say, abeg, before wuna wan drive those women dem wey dem dey help themselves, make we propose to dem that market e already be for town. Wey dey dem fit even shift the market for go inside. All land sef for Cameroon belong to the government. Government fit take any decision at any time so that e create a solution. All right, Mola Adamu, okay, na Adamu Asimu. We get this palava urban disorder, we get palava dirty for Douala. You feel say last last, na say we no fit talk the kind thing we no call ngomna delegate name. True true, Ntone Ntone dey try for open gutter dem for see say make water no worry people dem when rain over fall. But e dey like say plenty work still dey inside and we need for finish am. Yes, thank you, Ambassador. If you look like 2016, 2017, we no be over get dirty for Douala like today. I no know wetin dey happen again. E be like say dem dey instead move go na for back. You no dey check na say na population don over too much? That's another factor too. You know, Douala too, congestion over dey, over get overcrowding. Population don increase. E be like say